Tepuk tangan dulu. Ditepuk, Kak. Luar biasa sekali. Tepuk tangan dulu sama kami. Kalau kéné kalangnya, 3 kali 3. Ini banget nang kalangan. Dua aman tentram nang pesu. Berai. Tuni telek pesu. Telek pesu. Barong pesu. Barong pesu. Sisia pesu. Sisia pesu. Kerauhan. Sekan kerauhan. Ada ka pentas PKB. Sebilang gede, makipu kerauhan ulung, bek kerauhan sebilang. Wuhu. Sing dadi makané raga dadi masyarakat, beh. Harus bisa berpikir, cén kerauhan sekan-sekan, cén kerauhan ulung. Benar. Ini penting, ini barang kali, wah, barang ini, ah. Buangnya dia gini. Yén kerauhan sekan. Yén kerauhan sekan, kecuali ada sesuun, kan, Dut. Sekan, nampak pertiwi, iya, patut. Beh, yén kerauhan ulung, wangi. Oke. Pesing lah, ada itu wangi nawang. Mana mau kerauhan ulung-ulung, wangi, ya kan? Sunat lagi api. Apa aneh? Patis ya. Aduh, aduh, apa gitu ya? Bobok berarti. Luas tempat lo beli pengenal, luas tempat beli karet. Artinya, tiang lacur dadi pragina dua tukul sekabata karpet. Arep kéné. Ini berpikir, nah, itu di mana Pak? Ini masih bang karpet apa pertiwi? Pun semeton titiang lagi boleh. Boleh. Ada negak di betén. Ada negak di betén. Sing mau balik. Heeh. Kebun tunggu, tunggu. Kan ada karpet, langsung ini tunggu ya. Saja. Heeh. Tumben jani cara bu penyuruh balik. Bapak aneh. Bapak jangan gendeng bang bapak. Apa? Lengar beli nema. Bapak, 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 ini teman nyonya. Siapa orang ayah? Siapa orang ayah? Jadi saya orang lengar-lengar. Bapak tuh jos. Jos. Boleh Mataram. Mataram, nah. Manusia tanpa rambut. Itu mana bapak aja, gula. Serat gula. Gula lengar. Ini panggil nama gula kan sama batu akik. Selam tegak. Itu balik gitu. Singapura, Bapak. Singapura, Bapak, zaman kita 5 tahun, kita ngajak mau intro, Pak. Wah! Ah, sing dadi. Oh, lagi banyak di dalam. Maksud mamitra tuh engkén? Engkén. Mamitra, masawitra, matimpal. Ini nawang cang ada di dalam nang mai, ada semeton nawang cang, kepetengan cang, bang cang yang hidup cepok. Apa kepetengan? Ah, kepetengan. Apa itu? Bang cang hidup cepok. Bapak kayaknya sama saya, Pak. Cang masih siapa? Weh. Ah. Nuhun, niki carane nuhun. Sorry, ya. Bapak sampun ada-ada gelar Pak Persis pas 11 12, Pak. Nggih, swastiastu, Jero Mangku, nggih. Kenapa? Tarik. Mairing. Kalau main ulang-aling talung si Apeta. Ini gua bakal main kalau ini aneh. Udah makejang-kejang kali baik. Cén. Oh, pernah ke magambar. Né Gus-gusné magambar. Magambar. Niki, sét, dua. Pak, magambar, Pak. Pak, magambar, Pak. Boleh, Pak. Wéh. Ah, asik tadi gitu. Bapak tukang kecek. Nggih. Cingakin jit tiang. Asal jit tiang meklecet ke kanan, klecet. Nggih. Aman ke kiri? Klecet. Aman ke depan? Oh, senami cincin. Sampun, Bapak. Nggih, cingak niki wastané jit. Nggih, sampun. Tarik prabu, alon-alon kémanten. Kencengan prabu. Tukang kecek. Bapak tuh, makejang kanan, makejang kanan. Bapak, mriki Bapak, Bapak, mriki, mriki. Mriki Bapak maju ke depan. Maju Bapak ke depan, mai. Alaya, dah, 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 dah. Mai, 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 mai. Eh, jangan dengar ya, Bapak pang tepuk, mai. Ya, sebelah né maklecet niki, Bapak né mriki, mriki. Mriki, mriki, mriki. Mriki, nah. Eh, Rai. Ah. Panakné jemet jenengé, cara gerang betrek, berak saja, nah. Jadi gitu. Yén jit mokek ke kanan, lecet. Ngerti? Sing ngerti cek mulih, Ibu, ah. Bapak ngerti, Bapak? Ngerti? Kenapa? Coba jalanan. Sekarang ngerti. Siap-siap, penabuh. Makecek. Fokus, fokus, janjian, Bapak. Asal bin cepok, Bapak pelih, nah. Engkén. Cek mulih, Ibu, ah. Penabuh, tarik. Siap. Wah, ya. Ini baju udah terkenal sama gitu. Asak-asakan, yang cepok pelih. Tarik. Tembak. Hei. Tepuk tangan buat Bapak luar biasa. Ternyata Bapak itu nikmati jit. Ayo, kenapa tarik? Luar biasa. Beri tepuk tangan untuk teman aku. Aduh. Ini luar biasa, luar biasa. Penonton. Oh, tolih niki, ini penyanggra luar biasa, masyarakat luar biasa. Benar. Saja nyanggra dulu nih. Benar, nyanggra. Ayo, semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu. Punapi gatra? Sampun ngajeng? Eh, tiang durung. Eh, jangan tadi penari nak jujur kan, eh? Dadi kéto menjatuhkan ada ini, kéto kawan. Barekan dini panitia sambutané engkén. Eh, barekan dini jati niki ibu bapak sareng sami, oh, barekan dini banget yang téh, banget yang kopi, pejati lengkap. Benar. Tumben jani uling gumi kedewean yang ngigel ke Buleleng. Benar. Bontieng. Bontieng téh né mesti cap RSD Bangli. Apa to? Nyemletéh. Tuh, mana téh né kopi né cap Samiroto. Betul, pahit. Pahit kilit. Duh, nyisang saya gumi sugih. Gumi sugih. Pejati kuda misi sari. Kuda. Dua kali. Macam-macam dini. Ya, gitu. Maksudnya kéngkén. Cang kami PKK. Ah. Ibu-ibu ngabang cang jaja, kopi, nasi, tahu lagi. Tungkul cang mapayas, heeh, kena cang ide, heeh, buat jengkal duduk, apa sesengan? Ini sing tadi gitu. Tak kenal maka tak sayang. Benar. Oke, perkenalkan pasangan titiang Leli Liku tiang saking KTWL Sukawati. Kena tepuk tangan dengan semua titiang bareng sami. Ah. Leli Liku. Leli. Niku dadi alih di Instagram, di Facebook, di TikTok, ini nyadani ya. Dan ini ngomong leli liku. Maksudnya? Awak jumah nyi reguk adani. Ya? Di reguk? Ini orang nyi reguk. Iya, adani jumah. Iya. KTP ini tertera I Wayan Reguk Sunendro. Hidup itu orang. Ini ngulung-ngulung masyarakat kan. Ini orangnya datang, eh? I Wayan Reguk Sulendro. Ini adanya. Gék Moci Warianingsih. Sampun percaya, Bu, niki wadahnya I Wayan Koper. Ini Sulendro ya, apa Sulendro? Oh. Léak, anak yang gaduh. Wah, udah bebek sama abahnya. Ini udah, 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 udah. Ini dah. Dia orang Gék Moci, dah kayak orang kena, adanya I Wayan Koper, sekarang bersih. Oh. Ah, Gék Moci, Gék Moci. Sok cantik, nyelip pindah lama, cak yang ikat toleh pun bodé, nah, cara kada mau majemuk. Iya, apa kamu majemuk? Mau keluar film lemu? Indungan. Hah? Cari ibu tuh. Cen. Dia mah kalau jodoh. Ah, ah. Kemarin bodi kéné. Bodi apa? Paralon. Paralon. Parasayu. Hah? Bodi cergalon. Ini baru ibu nih yang buat nih. Yang buat nih lo. A B C D. A B C D. Atas bawah cerot dream. Lo di gitu. Iya, iya, nak cara nak berak-berak ngentut kéngkén. Kéngkén. Yang berak-berak ngentut munyiné pret. Ah, yang ibu memang ngentut di tukad sama cik kéngkén munyiné. Kéngkén. Di sini tukad lo munyiné. Kéngkén. Ah, jijik. Tuh orangnya ABCD. Ah, ah. Yang gék lah. Gék lah. Terus mau metekak. Kéngkén lo. Bang Celeng. Wah. Lo. Ada nih lagu ini, Jo. Awak tuh nyurin kali. Awak, Pak. Tawang. Sing busan nak merequest panitia. Cing mau joget kejap nih, setelah langsung potong, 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 potong. Tawang pergi nong lagi gaé béja, Bin. Tawang ni. Engkén. Neked jam 6. Heeh. Pesu jam 11. Ini macam-macam nak kéto mah antusias busan. Tolih nak ngayah sareng sami penyinawa. Heeh. Oh, saja. Jadi, Paman Ibu. Ah, nak request uling-uling. Lah, apa pesan? Dagingnya joget nih, dagingnya joget. Oh. Uling Pak Lanang. Nah, nah, orang request kalau ini joget malu. Silakan. Heeh. Penabuh, tarik. Nih, sira lagi asa ibing aturang ayah durusang niki sampun biasa rebut pengibing niki. Dari rainya bintang viral. Pengibing pertama, Bapak Sule. Ayo, Bapak. Ayo, Bapak. Kene Bapak nyem-nyem, ayo, ini, ya. Ini, Bapak, ayo. Nah, ya, Bapak. Ya. Tepuk tangan, tepuk tangan, Pak Sule. Asik. Ayo, Sira, ayo, malih, ayo. Ada, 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 ada ganteng ini. Ayo, Wi. Ayo. Ini ya. Ayo, coba, ya. Ya, ayo. Asik. Asik. Tadi kamu muda, ya, selagi, selagi. Ayo, kalian siki ke mana? Siki. Ayo, Beli. Ayo, Beli. Ayo, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Tepuk tangan, tepuk tangan nih. Kasih segitu gampang, ya. Foto, foto, foto. Sira makta kamera, tolong difoto, ya. Dihitung, ya. Satu, dua, tiga, dihitung, Bapak. Hitung, Ibu. Kita hitung semuanya. Satu. Mriki, Pak, mriki, Pak. Mriki dulu nih. Mriki mau jujuk napa? Mau jujuk, mau jujuk. Mau jujuk, mau jujuk. Ampun, nyoba mau jujuk. Boleh nih, batisnya taruh naik haji. Apa tuh? Kakak Déwa Ratu. Eh, mana, Pak? Eh, rabi wénten riki. Cén rabi nika. Ada cén. Oh, nika. Yé, ya nyapa. Eh, jangan nyapa. Oke. Bapak punya Facebook? Punya. Nanti jangan lupa follow Facebook yang Leli Ligu, kan, nggih. Nih, TikTok juga, Instagram juga. Nanti kalau Bapak udah follow, nanti tiang blokir, nggih. Eh, pada ngasih nyamak pertemanan. Ya, jangan lupa follow ya. Misalnya Bapak nganten, bin, nggih, undang yang, nggih, nggih, lah lagu Bang Bapak. Apa? Ada ngejar, Pak, ada ngejar, Pak. Lagu apa? Aduh, coba pikir ya, Bapak, abon parfum nih, jadi meli nih. Apa tuh? Cap G. G apa? GPU. Oke, Bapak, suksma, Bapak, suksma nih. Jangan lupa di-follow ya. Ya, nanti jangan lupa tag ya, @LeliLigu gitu ya. Bang, kayak gending ada. Ah, gampang. Luung, luung. Eh, ada, ada, Pak. Bang. Mawali Bapak. Kija? Mawali ke Mrajapati. Wéh! Hujan gitu kayaknya. Madé rai dong dingehang. Baos nira reng jani. Halo. Ada di raga dini jagat dira, iring di raga saksi nuhun. Mapan ridho tak lintang sueca, lintang kayu, lu aja, lu aja gelek yang ini dari penyeroan. Benar. Dari sisi yang tersayang. Suka duka lara mati. Benar. Ah, Déwa Ratu. Ya, Ibu. Benar suka duka lara pati tung lu sudah di palasan. Adané raga dini, jadi sisi sayang nomor satu, nomor stop. Doa nih kalau liang, kenapa, benar? Yéning kéto jalan jani jua dap-dapan. Titiang mata mangiringan. Jalan jani jua dap-dapan. Lalu tangkil jani jadi yang menari. Ah, jadi yang sinuhun. Benar. Bapak suba tajen sayang surya di pantai. Pelangi banyak di tongos, pelangi medal. Singgih Ratu Sesuna. Leres Ratu medal mangkin. Singgih, singgih Ratu, titiang sisiang kesayangan Ratu sareng kalih sampun siaga riki mangkin durus-durus Ratu medal, titiang sampun siaga sareng kalih Ratu. Singgih, singgih Ratu. Israna Loka. Aksi sembah titiang Ratu Hyang Betari sareng kalih niki. Om Swastiastu. Eh, takut serem nih si orang kita. Wari-wari. Inggih, inggih, titiang Ratu. Gitu. Siap. Siap. Tapi ngelah ini karena terkena lengah begini. Deleng-deleng yaturi sapamikiran sira tuan. Oh, Dé Rai. Oh, cingak-cingak di pemedal Hyang Betari sekadi mangkin. Caranya? Oh, ini jalan lah ini apa? Iya, mari kanda Kahyangan Dalem. Ring Kahyangan Dalem titiang ngarang saé. Yén larang titiang saé ring Kahyangan Dalem sekadi Sang Hyang Bhérawi. Mawibawa. Mawibawa. I love. Ayo, kita muji-muji bareng-bareng. Singgih, Ratu, titiang tur memuji-muji. Hei. Singgih titiang. Iya, mari kandang tengahing sétra. Ratu titiang aliang saé ring tengahing sétra. Iya. Sekadi sugra pakulun Déwi Durga Ratu. Aruru aru. Sayuwakti pisan. Kan wénten nyanyian saé. Iya, ini, ini, ini. Oh, kuda dumun gajih niki. 300 mangkin. Mangkin, kuda, kuda. Nuwun nika, nuwun. Oke. Ayo tukar mik. Tahun sekan di Cek. Ini dadi kang son jani nih. Dadi band yang tulang ayah kini. Yatna kadi samangkana peparem begitu. Tuturi lampah pesira ipun kaya mangke. Singgih, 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 Ratu, tiang matur singgih, singgih, Ratu. Datang ya, datang ya. Singgih, singgih, singgih. Balik jam. Tentang kadi gunung ruku. Waduh. Wibawa. Medal kembang Ratu sekadi mangkin menawi kawéntenan darpa sanep pipit. Lawas ingkang Sing, sing, titiang Ratu. Wiwus kal gitu ritual siripun kaya mangke. Kéwala aku nitania anu sungsut ring ayu. Napi nika mawinan sungsut ring manah Ratu sekadi mangkin? Atune lantas putra mémé Diah Ratu. Sayuwakti wénten ring Ratu Diah Ratu. Sané malu pamajalan panglamaran. Oh, sané malu pamajalan panglamaran nika. Iya. Ring Kediri Raja. Bukan membersihkan bumi Kediri kelawan. Oh, pada membersihkan kalau naik. Kéwala yén titiang kade. Punapi nika, Ratu? Jeung bisnis titiang uliang kana mémé di Kediri. Waliang panginawang Dé Rai. Napi menawi ada suara nika? Pilih aku solah ipatih wadiri kang tawang. Nggih. Iya, sina panah ngeliak. Jone mawen uliang. Berarti sepanah. Kawan, kawan aja dong. Punapi, punapi, Guru? Mémé kalau ngomong ini dah. Oh, kita mangkin. Oh. Punapi nika yang ada sih? Nu inget di cakep dan pemilihan beras Tegal. Beras Tegal. Oh, punapi nika mangkin? Oh, jijane kekayaan dalam. Oh, mangkin tiang nika sareng kali kekayaan dalam. Sana ada pemilihan beras Tegal. Ih. Ilmu dari ini, dari Pak Cekek. Istu ayu. Dia sampun di jaman dulu pada saudari. Nah, jalanan aja penglihatan udah sekedar. Intip sang pejalan di Pantai Mati. Oh, maka di jaman banyak kali intip pejalan nanda Pantai Mati. Iya. Ya, jika ngamatiang sepalan matiang ini tuh. Ini kengken. Kita tetap ngiring Ida Hyang Betari. Ah, singgih-singgih Hyang Betari, yén sampun kénten raos Hyang Betari, tiang wantah sairing-sairing kemanten Hyang Betari. Ah. Suka nika Sri Butuh. Ya, kami sama kano Sri Butuh ke Prayong Raja dan Waduh, beri pandang. Singgih, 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 durus Hyang Betari. Singgih, singgih, Ratu Hyang Betari. Abang yang jalan, Pantai Mati, di Koring Sampai Dalam. Jalan ini. Singgih, Ratu. Hah? Baik. Jadi raga tangan. Tugas. Nyalain. Nyalain. Kebayangkan ini. Tuayu bagi nama. Bang Ida. Sumpah ada raga jegég. Jalan. Perlu cek mati ya. Bang Ida ngwales sakit hati Prabu, ngwales ini yang tadi. Ya, zaman biasa di Bang Patelan. Rai? Engkén lagi. Engkén. Ngiring siaga. Siaga. Apa besar siaga? Ngiring lah. Jalan lah. Nah, jalan, jalan lo. Jalan jani jua tetap. Singgih lo. Jalan. Jalan jani jua. Semua niki Pak Terus sampun pisan ini niki tendane wis kaya kok. Gawe dini di Desa Bodi. Durung mampu sibuk ngisangin tenda. Kursi gede, kursi gede. Oh, terus kapan? Pengen makan kursi. Ini panitia ganggu. Ini mau kursi ini. temaku. Ada tiang ilang, gitu. Terus, terus. Iya, sané lingsir. Oh, pada besik ngisangin. Oh, iya. Ini Bajro, ini Bajro, ini Bajro. Terus, ini. Terus, terus, mulai Bajro, terus. Konsep filsafatnya artinya krama ring Désa Bontieng memuliakan yang namanya para panglingsir. Mau tepuk tangan, nggak mau kejar lagi tepuk tangan, ada orang ini masyarakatnya. Oh, ini lama nih. Panitia niki kirangan niki kursi niki. Oh, sampun. Oh, ini pecah lagi, Kang, niki kursi ini. Saya lagi itu. Oh, oh. Ada itu kena ada di sana soalnya. Wah. Nah. Inggih, sadurung titiang akéh nganggéang atur, lugrayang dumun titiang aturang semah pangastu ungkara duéné. Om Swastiastu. Ah, luar biasa semangat krama titiang ring jagat Bontieng. Tepuk tangan dumun untuk itu. Wih, ibu itu mara kan ketarang langsung nyongkok. Ingat. Mau kebaya kalau mau udang. Mimi yang tawang kéné ramé semeton itu, sing milu narang-narang. Maling kucit jemak gaéné. Adi maling kucit? Maling kucit jemak gaéné, sing ada nak di jumahné, jadi mau kejam tumpul sibuk di pura. Oh, kan kita mau jalan ke, jalan mau kejam dari di pura, ayo. Ini nguber. Eh, pang tawang beli. Ini pecalang paling antik. Ah, gitu. Sing ada nggak boleh beli. Tongkatnya langsung bunyi, prit, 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 gitu ya. Ya, otomatis juga, Pak. Oh, otomatis tuh. Ya, ini deh, pakai dikit, ya. Oh. Oh, itu kan ada. Hebat. Mesti baju selem, utang selem, mesti poléng, kamu sampun sepatu futsal. Eh, ini ada cerita Indonesia nih. Caranya mau diperhatikan tuh gini. Sepatu. Eh, boleh sepatu futsal tanah ini selalu. Langsung tarkam aja ada nih. Nggih, biasa pun gitu, tapi waduh. Apa nih? Oh, ini suka bondresnya sama rokok. Aduh, ini luar biasa nih, raga ngaturang ayah di jagat Bali. Apa pun di Désa Bontieng. Désa Bontieng. Coba sih pikir ngadeg penyangker-penyangker ini, lupa gini tuh. Ini boleh, ini bisa cut. Iya, nah, kapan? Ya, besok odalan bisa mpriuk penyangker ini lah, karena ya, ben lah, kalau ben entek ini. Kayaknya lo narang gitu. Nah, kayaknya lo narang. Nah, tuh fenomena yang ini raga di Bali, raga ada di pengayah pergi ini, nah, ini. Oh. Ada mau paling deh, dia nggak berkenal. Apa gue ada ngupah sehari ini kan gitu. Ngupah ya. Mending jadi. Bener. Ngayah gitu. Oh, ngayah. Ya, ngayah kan. Pejatiné mesti sehari 40 juta, main pada 500. Oh, 40 juta. Mari kan boleh tuh pejatiné. Hah? Wis siap ya, ukur sih. Tiga lah nih aja, lebih ke seket. Tuh, wis siap itu tuh. Oh, ngayah sih. Ngayah, Bu, biasa, Bu, beli beraya untuk ngayah. Menopeng dia biasanya sih. Iya, di nopeng kan. Oh, ini yakin ke pejati mulai siap nyanyi, Bren. Padahal mau ngopel semangat. Asal mau beli beraya. Asal mau beli beraya. Cek ngayah. Cek ngayah. Gratis. Sing bayar. Sing bayar. Enggak. Waktuné Pak Jero Bendésa mau rauh ke puri. Oh, calon Jero Bendésa. Rauh Jero Bendésa nih. Oh, iya. Anaknya bulat, bunter, wah. Oh, ada program ya, deh. Ada program. Rencana. Programnya juga ini kan rencana ya kali. Tapi tuh Pak Jero paling cekatan. Cekatan. Untuk cara mulu bengkel. Ada gitu. Ya, jenik, ngomong, tapi kencang. Oh, tawang di luar itu kumis ngeket, karo lintah ngeket. Oh, kumis tuh, kumis bukannya nakah jumbo. Wah, ya, Pak Jero Indonesia, belum ke puri, Pak Jero. Kita nunas sesolahan calon arang. Calon arang, ya. Pang misi watangan. Wih, pang misi watangan. Coba sih pikir dari beli beraya nih. Iya. Ampura niki Pak Profesor Doktor Lanang Perbawu, coba pikir. Iya. Ngantek ke Denpasar, ngalih watangan, ngalih bangké, coba pikir. Padahal ini Kertausada deh liwat. Jadi, aku, apa? Saya nak ngalih mémé, Bang, Bang. Saya harus selang, aku. Suka di Grogak, karena sing milu, cai. Iya. Pertama kita di pesisir ampura niku ané di Grogak. Oh, ada Pak Pantai itu. Oh, jaket lu, lu mulai beli jerak, seret, malah depin sing respon. Hah? Wis pantai jaket lima mulai seret. Wis sing ngoyong nih. Wis mati kayak koma kuwi jaket dasa mulai seret. Malah dia ngoyong, tendané ngoyong. Oh, iya. Oh, raga lascarya ngaturang ayah. Lascarya ngaturang ayah. Iraga sebagai seorang seniman, titiang wantah nutur uli lampah niki pamargin pamucuk titiang ring LSM Libraya, dané Bapak Profesor Doktor Sukawati Lanang Prabawa saking BBT niki cuma dengan visi dan misi ngaturang ayah ngelestariang seni dan budaya Bali. Tapi ada pesan komandan nih. Apa nih? Iya, Calonarang nih pidan dini dén udah di Calonarang. Oh, iya, maluan. Tapi gua mau belum. Yén Calonarang tuh sing ja harus ngaduang ané madan kesaktian. Sing kawisésan. Sing kawisésan tuh. Adané iraga yang ada ané madan Calonarang tuh nyomia sahananing buta. Oh, nyomia nyupat sahananing buta. Oh, sing ngaduang ané madan kesaktian. Oh, bener. Ya, pang sing kadén watangan itu tuh kadén ngidang, ngidang apa adané ngeliakin yang dari watangan tuh sakti. Oh, bener. Tuh. Oh, men tujuané lantas. Nah, tuah ngajegang seni budaya. Tujuané di samping itu yén bos suba masapada somia butané, dumadak dumugi malarapan antuk bakti semeton titiang sinareng sami driki ring jagat Bontieng, ke depannya bumi Bontieng gemah ripah loh jinawi, dan kirang sandang pangan mapan papan, dirgahayu dirgayusa semua masyarakat Desa Bontieng. Asik, jos. Jos. Nah, tadi kan, jani ci jak beli ceritané dija nih. Bontieng. Eh, baké. Non, sing maksudnya betawang Bontieng kali yang diceritani. Oh, ceritane di jagat Kediri. Oh, jagat di Kediri, jauh artinya. Ceritane di Kediri, ngiringang Gusti Patih. Gusti Patih. Awas, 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 Patih, ya, karena suwun. Busuk. Oh, yes. Nén luyan, kondén pragat. Kondén pragat. Nggih, tuh lagi mangi-mangan dogén. Oh, kondén. Nén. Ulang, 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 ulang. Gusti Nén ada Patih. Lu takonin, lu takonin. Semalam jam. Lu takonin. Oh, sampai ada Patih. Ini ada nih, teh, itu lagi. Jangan apa? Lu Patih di duri. Oh, ada Patih. Gusti Patih Madri. Gusti Patih Madri. Gusti Patih Madri. Nah, ini tampilan Gusti Patih. Tadi enggak lagi ya? Eh, nggak perlu, nggak watangan ini, bukan belum, nggak perlu. Enggak, kan, Pak. Udah, Kak? Ini tahu. Ini, Pak, ini. Ampun. Jenggot. Iya, iya. Yang ini, Pak, ini. Saya naon, Pak Jero? Yo, ini sepak, weh. Singgih mamitang lugra. Mamitang lugra. Titiang parekan Palungguh Gusti Patih sampun saja niki sepuh jilat Palungguh Gusti Patih. Singgih, durus, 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 medal Ratu. Busuk, Ojes. Suba siaga ditu di jaba. Sampun, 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 titiang sampun sayaga, Gusti. Suba siaga pajeng payung pakut lelonte kayang ambulan suba siaga. Oh, mana tuh lagi bangkan ini? Ah, bos nih. Ngawal-ngawal cing orang bangkannya ada cing bangkan. Dados daging ambulan niku, Gusti Patih. Yé, ci sing nawang gumi cara jani maseksek, nyén nawang ada napah pang langsung pelaib ke rumah sakit. Ah, tan, tan, yén krama driki ring jagat Bontieng niki sampun trepti niki, niki yén Gusti Patih ya driki, Pak. Tan, nyidayang ambulan niki Gusti Patih. Mun minimal engkel niki. Engkel sekali mungkin sih. Ngawal-ngawal, ci atur-atur malih penonton ketamuné. Adi penonton atur batang atur. Adi penonton. Sing kéto maksudné pang luung, ané bajang-bajang di muka. Ah, ané bajang-bajang di muka. Ané tua-tua di duri. Eh, adi, ning sebenarnya nak tua-tua tuh harus dimalu, Jang. Yé, tua-tua, nawang ci kéngkén tuh mawinan. Ah, kéngkén, kéngkén itu. Oh, nyén nawang tua-tua ba sing kuat kena serangan jantung, pang langsung énggal pelaib ke rumah sakit. Eh, teh, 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 Patih, mesua nih teh kéweh nih ngomong selat tembok kéné. Ada kéweh ngomong. Sing apa mau baca ini dulu? Ah, cai sih. Gua ada aku sih, cai, cai, aja waki cicing nani. Ah, eh. Oh iya, dia nanti ngomong gitu. Ih, kenapa deh? Macam apa kan? Macam-macam ya, Pak Ci. Ci macam-macam ya, Pak. Iya, Pak, macam. Eh, Pak. Ah, eh, durhaka, Ci, mantep film, Ci. Ternyata panitiané memang dua grup. Anggon uli tengah, uli lampuné pesuanget kéné sesolahané. Ya coba uli samping bisa sing musuh kaki. Kalian. Dah sing nepuk awak ci masih monto gedé, ci sing nepuk awak ci gedé. Eh, nah, nah. Mau duduk nih, mau duduk nih dulu. Oh. Cara Bernard Ber repot sino. Bernard Ber. Sekan cang dadi pesu apa sing ini? Iya, kanggo ya kena Cina mau pesu jangan. Tapi kita kalau Allah kita nih. Iya, lo nih, kewa-kewa bisa makan nih. Oh, semangat. Énggal-énggal mana? Oh, Ida Betara sing kayun magadang. Nah, pesu lagi Ida Betara kayak kenapa pesu itu? Cang pesu nih. Itu lagu. Nah, gamal lah, malu pocol apa gamal lah? Ya gamal ya. Ini ya, kok hati prihatin. Cang nepuk ila tenda. Nah, ya, yan seka gamal, gamal lah, pasal pocol ya, hati pocol. Eh? Ada. Semangat. Ya, ngaku nih. Wah, ini aku lagi. Wah, ada dua, ada dua, Pak. Eh, Pak, lagi berdua tuh. Ada pakai aja panah gitu. Awas, awas. Sini, terus, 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 Pak. Masih ada. Oh. Ulung apa nih? Ulung. Wah, ini usah, ini. Nanti, no, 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 pasang. Syukur nih, nah. Nah, nah, nah. Baik, jelakin lah, Pak, ini. Jelas, Pak. Prabu. Ini celakang nih. Ini di song nih. Mana? Mana kuang ikut dan si Pati. Tadi kita celeng tadi. Celeng, awak, awak. Sini mau bilang. Cocok kan? Wibawa. Wibawa, wibawa. Sokon dilawan. Kelan, cedan, cedan, kelan. Alias saya. Ija yang saya. Yén cara di pasih, cara nyén lah. Nah, oh, yén alian yang saya Gusti Patih ring pasih. Iya. Sing adeleng. Cara kapal Titanic. Wah, adi kapal Titanic? Moni gedé ini. Kena kita nih luwung, nah, lu. Luwung. Oke, sore nih, sore, oh. Luwung, oh. Yén titiang alian saya Gusti Patih ring tengahing pasih. Saja. Sing adeleng sekadi Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna? Saja. Wasa, wasa pasih. Saja. Orang saja kalau alus sing ngalih gaé orang saja. Bener semangat. Apa semangat, Bang? Ya, cara di perempatan caranya. Nah, perempatan agung ini caranya. Ya, kadi ring perempatan agung. Ayo. Dan Yesus paribawan Palungguh seperti kadi Sang Hyang Catur Muka. Sang Hyang Catur Muka. Oh, ini kerasa kecerane, oyo, oyo. Iya, yang sing pelih. Oh. Sing kumisé Pak Rencana silene. Iya, kan? Oh, gitu, tepuk patuh. Terus iya, orang sih. Cara kumis bendesane, Bu. Kene kumis bendesane. Itu, Bu. Cocok cara bendesa berarti. Oh, dari bendesa nih. Nah, kayak ini jang pilih dari bendesa. Oh, nyalonan dari bendesa. Nah. Siapa? Iya. Sige, sige, ini siapa? Saya tuh. Oh, siap. Simbar kelun Mapraja. Ya. Yes. Ya, itu. Ida cai kamu kira-kira apa salah? Pamitang lugra Ratu, batis tiang kuman di asam urat. Asam urat batis. Sakti di tiang suka. Pedalem, pedalem saja cincin. Adi mendadak kumat asam urat cai ini. Ini kumat nih. Oh, gitu. Tidak, Sud. Oh, tidak. Tidak. Kamu dah. Jangan segar. Segar sih. Ih, segar. Oke, segar. Halo, Pak Jero. Halo, pisan. Ini Serati, Serati. Mangda rauh Pak Jero. Oke, oke. Oke, oke. Oke, oke. Oke. Bangun. Ah, bangun. Bangun, Gusti Seger. Ngiring ngelah masolah. Oh, ngiring aku seperti masolah. Saja. Ngiring ngelah masolah. Semua siap? Siap. Ah, Simbar gelem prada. Saya murian itu. Ngiring aku seperti kok. Yén suba gelah mapica. Cai bareng mapica. Dari ada ini gua ciri muka. Oh, gitu mesti orang nang ngiring ada juga berdua. Dia dari mana, cai? Yén suba gelah mapica, cai bareng mapica. Oh, gitu. Nah, siap, siap, Bos. Siap. Siap. Nah. Nah. Manesta, manesta. Kurang sepak gerakan sini tuh. Sing. Yén bas terus mudah gitu. Oke. Awaké bah yén sampai muni gedé. Cai kéngkén. Belum. Ci luwung angkat sini. Pas Gusti Patih yang aku ci berkaya ini mas dulu. Kéngkén apa dia ningkang dia sih ngidang. Awa, si macam-macam kéngkén di leparakan swaginan. Ah, bener, bayar nanti parakan kan kéngkén. Iring bosé. Bener ya, Bang, iring bosé bener. Akan ada parakan yang sing ada cang kéngkén bos bukangan. Segala di. Bos malu kalah, ya sing ada cang yang urusan bos itu. Macam-macam potong gaji. Ih, potong gaji, gajinya sing mana waktu potong gaji? Ih, mana gaji? Gaji ini. Yo, dia sudah kan? Minta, Bang. Ibu. Percaya? Boy, yang ibu. Cai, Bang. Bukan gaji tiangnya mantan kan? Iya, gaji yang usut. Udah, aku udah tahu. Wah, itu aku buka usaha dagang pindang buka cewek. Saya itu kudu buka. Dia orang ada sekarang. Dia orang ada, orang ada. Berani. Oke. Ketawa. Ketawa. Udah macam-macam sih. Siap. Kalau dia sana baru dua. Ini dua. Rekan saya mengerti dengan pimpinan. Jika menek gaji, Lias. Eh, tapi ya tuh. Oh, pindah gaji sih, bro. 500 kali. Iya, lagi. Ah, ulang 500 kali menek. Dari setengah juta. Oh, kan langsung setengah juta. Aduh, emang ganti jam menekan lagi gaji. Oh, 500 kali dari setengah juta. Ngejam. Ya, cai. Oh. Lah, né gaji ci 500. 500 patut. Aduh, menek gelah dadi samas. Samas tuh. Awaknya sih ngerti bahasa halus nih sama-sama sih. Jeneng samas, ya? Sama sih si tawang. Jeneng. Udah sama sih dulu. Waduh. Ini dari kamu udah samas, ya? Udah samas. Udah. 200 tuh sata. Oh, Pak. Aduh, udah nggak jawab, Cing. Cai macam-macam. Biasanya ada awaknya, Cing, bilang nasi. Biasa pesan di warung. Bisa. Ija ada warung. Apa, Kon? Ah, Grab, ke GoFood cara jani. Oh, Grab, Bang, Kon. Ah. Lalu hidupnya, Bang, Grab. Semua. Yes, nih. Ah. Ada mulai. Mulai, Bang, Kon. Mulai. Mana mulai? Mana Grab, mulai jadi Grab ini lagi kau kena nangkil cai ini. Aduh, sing kéto. Ih, ci sing ngerti sing kéto. Ada, ada, ngecara gedé Pramo ora. Sabar, sabar, jangan emosi. Join deh, join deh. Iya. Pon kasih ini bukan. Ah. Bangsa apa kalau? Saja. Ini berangkat dari gagal ini. Pan, nguyon kang nang ganti Mesir. Ah. sing makelo. Maka néngalang. Telepon dia mangku koné énggal-énggal. Ida Betara sing kayun makada. Asli lu kan Betara kalau datang, perinané tetap boleh semangat. Ada pemain ada kai. Nah, ada majalah. Né jani lancur ke cerita. Ijo. Ini. Oh, nah. Secara logis itu di parekan. Mana ada di parekan, ada di parekan, ya Allah. Nah, nah, nah. Nah, nah. Sabar. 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 Udah kita cerakan nira. Ngrengang majaring sejani. Lah, jani ngrengang. Tapi sané mawinang pada medal dadi ini mangkin. Nah. Paman, Paman Ojés kéto masih Paman Besut. Mapan duké muni. Né gelah pinaka tabing wijang Kediri Raja Patih Madri, man tugas ngawaliang. Yo, i Diah Ratna Manggali. Gusti Patih sané polih titah ngawaliang Ratna Manggali. Ayo, mapan méméné naliang. Ati. Panané pasti ngidang waliang. Waliang jani panané anggon ratu. Saja. Né jani yén suba maulian kemu ka jagat Dirah. Pasti ka mai gedeg, mai biuta. Pasti. Ayo, pangwales. Pangwales. Jani pang sing kadung kecolongan. Hah? Untuk pencegahan awak jadi jalan. Tangkil ka Kahyangan Alam. Oh, tangkil ka Kahyangan Alam. Oh, pét peradangan penugrahan. Ring Ida Betara sing mlingit di Kahyangan Alam. Oh, nunas penugrahan. Nunas penugrahan. Oke, siap ya, dong. Oke, siap, siap, siap. Siap, siap, siap. Iring gelah ini. Kacangan jalan. Saya merasa mekar. Cerita. Padahal lu ibunya di dalam. Ada cerita apa ya? Sopan. Bos lah minum. Oh, nah. Nawang, nawang, titiang Ratu Singgih Betara. Duaning titiang Patih Madri kasarengin parekan titiang sampun siaga nyanggra samudana Ratu, durus, durus Ratu medal. Aduh. Nah, Ida Betara Pasupati lagi tedun. Wah, bayangan Ida Betara Dalem Singosari. Ini pang sing énggal. Terus sekarang, aduh, Ida Betara Dalem. Dalem Sidakarya. Medal Ida makajaran jagat, sajagat. Sai. Bawa wibawa prabawan Ida Betara Dalem. Teka di rasa jagat bumi Bali. ritatkala mamilet Palungguh Ratu. Jag makejerang sedaganging apah dija bayu akasa kelawaning pertiwi sedaganging paribawan Palungguh Ratu. Mapan Palungguh Ratu metu saking kutering jagat. Sané wasa léak teluh ané setia rang jati sami tuah apining Palungguh Ratu. Mapan Palungguh Ratu parisuda jagat. Sané mawasta malu, laru laruga sami nyang parisuda. Rastiti yadnya sumangkina paripurna. Jagi ngrastiti ring garwan Ida inggih durus. Duaning sampun mapaica karahayuan karahajengan. Jagi Ida ngrastiti ring garwan ngrastiti jagat. Nah, apa sebab makanya di lantar kemarin? Ada, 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 ada. Apa kalau di mana musuh lah, kalau kau? Saya. Salah, salah. Ah, salah. Nah. Pengancan jalan. Jalan jadi juara mama. Jadi punya lu tinggal di tengah pura dalem. Ayo, Ri. Ayo, pati, Ri. Apa ada kabar? Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Yén, yén, kau mirip tuh. Tuh, sing aja selesai. Balik. Nah, tuh ya, benar. Halo. Lagi hati tiang manging. Ci boleh dong, ya? Né kécén anak ibu, apa dua? Oh, anak ini beten. Nenek mesti paten ya, kok. Ada lu. Oh, ada cang. Kagiat yang mengingat adi dan jalan yang Kristi. Sing celeng. Tuh. Sing celeng tuh. Oke. Hah? Tuh. Nih, baju putih. Apa kadang? Ada cara ngogok. Eh, tuh sing celeng. Hah? Tuh truk buso anak yang ngejar jalan. Beli kembali kemudian jang somjit ini. Kéngkén maksudnya jang somjit ini. Ini adanya buso. Masuk sing somjit tuh. Suat. Lah, ih, tolak tunggul ini kok. Cek tolak tunggul. Baju hijau. Eh, Rai, iya kali ini, ini babaris malu cepat. Parah. Dulu peluru ini gede. Mabaris malu cepat. Gede mas paling. Mau babaris nih? Babaris. Ngalih saya di jalan raya. Jalan raya? Yang caranya? Apa? Motor. Motor. Yang cara baliannya? Apa? Tiang. Tiang. Caranya? Aspal. Itu? Dan cicing. Eh, ngalih saya di WC. Di WC. Oh, bukan cang ini, cang ini. Ah, cang itu. Silakan, silakan. Cang ini. Yang caranya? Apa? Cedok. Cedok. Cara beli? Apa? Sabun. Sabun. Sampo. Sampo. Kloset. Awaknya di celenengannya bakal. Ini. Thomas. Ini jeneng sirahnya mulai jelek, makanya jelek-jelek, bakal sirahnya doang. Tong, nanti lelek ganti apa ada mari cicing. Engké. Mana ada kita? Adi polos. Mani ada di bawah. Ah. Mani ada kita. Ah. Pula, sung igal pula. Oh, saya ada kecil-kecil berarti. Saya ada. Kosong. Kosong. Guyangan ya. Udah. Kecil Maria. Udah. Kremasi, Bo. Lah, nih, nih mari dulu ke Karangasem. Jam 10 ke Karangasem, jam 10 ke Karangasem. Jam 10 Karangasem. Ya. Jam kuda Karangasem? Kuda kadang sing nepuk jam ini. Sore singgah di BPBD ke sana, singgah di BPBD ke sana. Singgah. Udah kepotong aja cantiknya. Ada keras-keras sih. Macam apa ya dia tuh? Gitu deh. Iya gitu deh, nyai gending dadong awaknya anak setan juga dadong gending itu. Mas, engké kalau beli bisa banget beli nih, apa gending? Iya, si nawang gending. Oh, tuh. Oh, nih, nih. Oke. Iya, durus. Nya kau. Ayo, lanjut. Ayo, lanjut. Gending, gending, gending. Ada beli gumine panas kaki. Yén masapu tepesu peluk ngelepan. Yén malalung ngejehe rambut buyung. Apa buin lagune galah-galah. Yén memilih midahanae darah. Iya, Nona. Maka bakal penyong. Coba tawang lagune galah-galah. Sare matlanu bawa-bawa. Lagu jani bungote mujo-mujo. Raja lana bungote indah jujo. Nanging beli ini lakar sayaga. Kangen-kangen masalah lagu nyebut. Tiang dos tanda bareng jak beli. Kau ingin pang sing maejohan. Yén tiang dadi bujang cempaka ané. Beli kal dadi dangap-dangané. Dangap-dangap. Lekap di bagian. Engké, engké. Dangap-dangap apa? Sakit sirah, sakit sirah. Mau ada asam lambung, asam lambung. Engké. Idam, mau. Ayo, tarik cicing kencang, oke. Yén tiang dadi sudésa, tangkil apa kalah? Ampura, ampura, kayak paling lagi mau winter, loh, sila aja lu, Pak. Tidak, ayo, sih. Silakan. Saut lah, aye. Ada apa? Yén tiang dadi sudésa, tangkil apa kalah? Ah, iya kan, iya, iya kan. Jangan apa bilang. Siapa ini, Bos? Sini sungking tuh, Bos. Bisa apa? Dari apa, Cai? Ini, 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 ini. Sing ora, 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 ora. Yén tiang dadi punyan biune ané gadang. Kami salah, mangga lancar margi ini. Tiang dadi ical luluk. Biu, biu, biu. Biu gadang. Apa batu? Wéh! Saja. Ih, sareng tiba. Sampai tiba, ragane sareng tiba, niki yang gagas yang uning. Gusti Patih Mati, amin. Ini sampai winter terus. Oh, niki rasane Patih Mati. Patih nomor satu, siapa? Sugih. Woi, sugih, sugih. Tapi kesugihan. biar beliang ada jauh nih. Ini apa pakai perkanggo? Sapunapi? Tiang sing ada kaya apa? Ngapa? Suwun mulia ya. Titiang sareng kalih Bapak. Dedari beli, dedari kami. Titiang dedari, kutus, titiang mrika ring Pancapanda mriki. Ah, kata-kata niki ada dari peresian, tapi. Tapi kesugihan ini. Apa yang udah ngomong aja gitu kan sih. Ayo, ini kok. Wadah asik itu nasi yang kami dengar. Besik gitu loh. Pangeran Prabu Erlangga maklupak telu, sampun maklupak telu, kéngkén. Kéngkén, Li. Ayo, kan? Bener. Eh, hebat, hebat. Ulang mata ci, apa kata dulu? Ulang mata ci, sing doang, dia lah. Banci nawang té pasisian kasayang ti I Barong. Eh, ate-ate, I Barong, kunci. Eh, eh, eh. Kal ngayahang, kal ngayahang, kal ngayahang. Baik. Macam-macam kali kemayu. Jadi bukti yang oke kesaktian cai né. Dia namanya Kebiakan waké. Ayo, ayo. Cai. Wah.